Ami sentimentu katak kontente tebetebes. Tanba uluk ne'e ami kuru bee dook tebetebes, mai agora ami bee mós besik. Ne'ebé ami hanoin katak kontente tebetebes ba ami-nia na'i-ulun sira ne'ebé fó bee moos mai ami. Uluk ne'e ne'e iha ne'e mós ami la halo modo, buat ida be modo mós ami hola de'it. Tanba uluk ne'e ne'e husi ne'e bairru ne'e sa'e to'o leten ne'ebá ne'e modo la halo. Tanba halo bee la iha. Agora ne'e ami hanoin katak bee ne'e tama ona, ami tenke halo netik modo hanesan uitoan uitoan para ami la fa'an mós naran han de'it. Ita hola beibeik mós osan. Ami sente importante tebetebes ba komunidade ida ne'ebé mak oras ne'e lidera daudaun. Tanba durante ne'e ne'e, ukun-an tinan 10 ona. Ami maske halo proposta sobre proposta, maibé la realiza. Maibé ho prezensa projetu husi programa UNDP ne'e ne'e katak buat vantajen boot ida ba ami komunidade ida ne'e tanba ami bele ona asesu ba nesesidade bázika ida ne'ebé mak komunidade sira enfrenta durante tinan naruk liu. Ida seluk mak ha'u haree mak, oinsá ida mak iha foho ida, iha foho ida halo tanke boot ida iha foho ida dada bee. I depois, bee ne'e antes utiliza, kuda ona ai hale'u du'ut, ho ai hale'u ona iha tanke foho leten ne'e. Katak to'o loron ida rai ne'e nakfera ka halai. Halai tanba tanke rahun nakfera, tanba ai la kuda, la iha programa bioenjeñaria ne'ebé mak integradu halo, hatene halo tanke, mas labele kuda ai ka du'ut ruma iha. Ya, ida-ne'e mak sai hanesan esperiénsia ne'ebé mak di'ak. Di'ak durante ne'e ami haree. Ita hakarak katak ita hotu-hotu tenke proteje fatin ida-ne'e, kuidadu, halo jestaun ne'ebé maka di'ak para oinsá ita hotu-hotu bele hetan benefísiu husi projetu ki'ik ida-ne'e, hotu-hotu bele hetan fornesimentu bee moos ne'ebé maka sufisiente. Ne'ebé ita presiza iha koordenasaun servisu ne'ebé maka di'ak, liñas ministeriais, to'o mai iha ita-nia administrasaun munisípiu, to'o iha xefe suku, xefe aldeia, inklui mós komunidade para ita bele kuidadu, halo manutensaun ne'ebé maka di'ak, i fatin ne'e bele garante ninia sustentabilidade iha tempu ne'ebé maka naruk, i ita hotu-hotu bele sente benefísiu husi projetu ne'e. Primeira coisa que ami halo ne'e tenke fó ona, sosializa ba komunidade sira. Halo sosializasaun, fó hanoin ba komunidade sira katak atu evita dezastres naturais, estrada kotu, no buat seluk ba projetu sira ne'ebé mak saida ne'e ne'e, komunidade tenke kolabora, komunidade tenke kontribui. Komunidade tenke fó sira-nia apoiu maka'as. Tenke iha hanoin ida sense of belonging. Ami sei kontinua servisu hamutuk ho autoridade suku ninian atu oinsá halo manutensaun. Ami kria mekanizmu ruma atu oinsá bee ne'e saida falla ruma karik ami bele kontinua hadi'a ba futuru. The selection of site, you know, how the project should be designed and implemented. And many of these important consultations took place with the communities. I think that is the main reason, in my view, that this project is successful. I think we will learn from this experience and other experiences in other three districts. And, you know, we hear from the Suku chief, hear from the president of the authority that more such projects are needed, right? So we will work with government very closely to see how, you know, lessons learned here can be used, you know, in all other such projects.